Օրհնեա Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրի։ Զհաց մեր հանապազ օր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտքս մեր, որպէս եւ մենք թողում մերոց պարտապանաց։ Եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա ի չարէն, զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ընթերցում Ծննդոց գիրքէն։ Սկիզբէն Աստուած երկինքն ու երկիրը ստեղծեց։ Երկիրը ամայի ու դատարկ էր, անդունդին մակերեսին վրայ խաւար կար եւ Աստուծոյ Հոգին ջուրերուն մակերեսին վրայ կը շրջէր։ Աստուած ըսաւ. «Լոյս ըլլայ», ու լոյս եղաւ։ Աստուած տեսաւ թէ լոյսը բարի էր եւ Աստուած լոյսը խաւարէն զատեց։ Աստուած լոյսը ցերեկ կոչեց, խաւարն ալ գիշեր կոչեց, իրիկուն եւ առտու ըլլալով առաջին օրը եղաւ։ Աստուած ըսաւ. «Ջուրերուն մէջտեղ հաստատութիւն ըլլայ եւ ջուրերը ջուրերէն զատէ»։ Աստուած հաստատութիւնը ըրաւ ու հաստատութեան տակ եղած ջուրերը զատեց հաստատութեան վրայ եղած ջուրերէն եւ այդպէս եղաւ։ Աստուած հաստատութիւնը երկինք կոչեց, իրիկուն եւ առտու ըլլալով երկրորդ օրը եղաւ։ Աստուած ըսաւ. «Երկնքի տակ եղած ջուրերը մէկտեղ ժողվուին ու ցամաք երեւնայ», եւ այդպէս եղաւ։ Աստուած ցամաքը երկիր կոչեց, ժողվուած ջուրերն ալ ծով կոչեց, եւ Աստուած տեսաւ թէ բարի էին։ Աստուած ըսաւ. «Երկիրը դալար արտադրէ, նաեւ սերմ կրող բոյս ու իր տեսակին համեմատ պտուղ տուող պտղաբեր ծառ, որ իր մէջ իր սերմը ունենայ երկրի վրայ», եւ այդպէս եղաւ։ Երկիրը դալար արտադրեց, նաեւ իր տեսակին համեմատ սերմ կրող բոյս ու պտուղ տուող ծառ, որուն մէջն էր իր սերմը իր տեսակին համեմատ, եւ Աստուած տեսաւ թէ բարի էին, իրիկուն եւ առտու ըլլալով երրորդ օրը եղաւ։ Աստուած ըսաւ. «Երկնքի հաստատութեան մէջ լուսաւորներ ըլլան, որպէսզի ցերեկը գիշերէն զատեն ու նշաններու, եղանակներու, օրերու եւ տարիներու համար ըլլան։ Ու երկնքի հաստատութեան մէջ անոնք իբրեւ լուսաւորներ ըլլան, որպէսզի երկիրը լուսաւորեն»։ Եւ այդպէս եղաւ։ Աստուած երկու մեծ լուսաւորներ ըրաւ, մեծ լուսաւորը ցերեկը կառավարելու համար ու պզտիկ լուսաւորը գիշերը կառավարելու համար։ Աստղերն ալ ըրաւ։ Աստուած երկնքի հաստատութեան մէջ դրաւ զանոնք, որպէսզի երկիրը լուսաւորեն, ցերեկը եւ գիշերը կառավարեն ու լոյսը խաւարէն զատեն։ Եւ Աստուած տեսաւ թէ բարի էին։ Իրիկուն եւ առտու ըլլալով չորրորդ օրը եղաւ։ Աստուած ըսաւ. «Ջուրերը կենդանութեան շունչ ունեցող զեռումներ առատութեամբ արտադրեն եւ թռչունները երկրի վրայ թռչին երկնքի հաստատութեան մէջ»։ Աստուած ստեղծեց մեծ գետերը, բոլոր շարժող շնչաւոր կենդանիները, որ ջուրերը առատութեամբ արտադրեցին իրենց տեսակին համեմատ, ու բոլոր թեւաւոր թռչունները իրենց տեսակին համեմատ, եւ Աստուած տեսաւ թէ բարի էին։ Աստուած զանոնք օրհնեց ըսելով. «Աճեցէք, բազմացէք ու լեցուցէք ծովերուն մէջ եղող ջուրերը, թռչուններն ալ երկրի վրայ բազմանան»։ Իրիկուն եւ առտու ըլլալով հինգերորդ օրը եղաւ։ Աստուած ըսաւ. «Երկիրը շնչաւոր կենդանիներ արտադրէ իրենց տեսակին համեմատ, ընտանի անասուններ, սողուններ ու երկրի գազաններ իրենց տեսակին համեմատ»։ Եւ այդպէս եղաւ։ Աստուած երկրի գազանները իրենց տեսակին համեմատ ըրաւ, ընտանի անասունները իրենց տեսակին համեմատ ու գետնի բոլոր սողունները իրենց տեսակին համեմատ, եւ Աստուած տեսաւ թէ բարի էին։ Աստուած ըսաւ. «Մեր պատկերով, մեր նմանութեան պէս մարդ ընենք, որ տիրապետեն ծովուն ձուկերուն, երկնքի թռչուններուն եւ ընտանի անասուններուն, ամբողջ երկրին ու երկրի վրայ սողացող բոլոր սողուններուն»։ Աստուած իր պատկերով ստեղծեց մարդը, Աստուծոյ պատկերով ստեղծեց զայն, արու եւ էգ ստեղծեց զանոնք։ Աստուած զանոնք օրհնեց եւ Աստուած անոնց ըսաւ. «Աճեցէք ու բազմացէք, երկիրը լեցուցէք եւ զայն նուաճեցէք ու տիրապետեցէք ծովու ձուկերուն, երկնքի թռչուններուն ու երկրի վրայ շարժող բոլոր կենդանիներուն»։ Աստուած ըսաւ. «Ահա ձեզի տուի ամբողջ երկրի մակերեսին վրայ եղող ամէն սերմ տուող բոյս եւ ամէն ծառ, որուն պտուղը իր մէջ ծառի սերմ կը կրէ, ասոնք ձեզի կերակուրի պիտի ըլլան։ Իսկ երկրի բոլոր գազաններուն, երկնքի բոլոր թռչուններուն ու երկրի վրայ բոլոր սողացողներուն, որոնք կենդանութեան շունչ ունին, ամէն կանաչ բոյս տուի կերի համար»։ Եւ այդպէս եղաւ։ Աստուած իր ամբողջ ըրածին նայեցաւ ու ահա շատ բարի էր։ Իրիկուն եւ առտու ըլլալով վեցերորդ օրը եղաւ։ Եւ աւարտեցան երկինքն ու երկիրը եւ անոնց բոլոր զարդերը։ Աստուած իր բոլոր գործերը եօթներորդ օրը աւարտեց ու եօթներորդ օրը հանգստացաւ իր ըրած բոլոր գործերէն։ Աստուած եօթներորդ օրը օրհնեց ու սրբացուց զայն, որովհետեւ անոր մէջ հանգստացաւ իր բոլոր գործերէն, որ Աստուած ստեղծած եւ ըրած էր։ Աղօթք հանդերձ ընդունելով զՏէր աղաչեցուք։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ ընդունելով զՏէր աղաչեցուք։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ ընդունելով զՏէր աղաչեցուք։ Տէր Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեսցուք ընդ ակենցոյ եւ ողորմեաց։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ընտրուածս Երից։ Տէրը խօսեցաւ Մովսէսին ու Ահարոնին Եգիպտոսի մէջ, ըսելով. «Ահա ամիսը ձեզի ամիսներուն սկիզբն ըլլայ։ Իսրայէլի ժողովուրդին ըսէք. Ահա ամսուան 10-ին ամէն մէկը իրեն գառնուկ մը թող առնէ, իրենց հայրերուն տանը համեմատ, այսինքն տուն գլուխ մէկ գառնուկ։ Եթէ մէկ տունը մէկ գառնուկի համար քիչ գայ, այն մարդը իր տանը դրացիին հետ հոգիներուն համարակին համեմատ առնէ։ Գառնուկին վրայով ամէն մէկուն իր կերածին չափ հաշուի ըլլայ։ Ամէն»։ Աղօթք հանդերձ զրպարտութեամբ Տէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ զրպարտութեամբ Տէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ զրպարտութեամբ Տէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեսցուք ընդ ակենցոյ եւ ողորմեաց։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ընտրուածս Յարից։ Ձեր գառնուկը անարատ արու 1 տարեկան ըլլայ, արջկաններէն կամ արտերէն առնէք զայն, մինչեւ այս ամսուան 14-րդ օրը պահէք զայն, ապա Իսրայէլի ժողովին բոլոր ժողովուրդը մորթեն զանիկա եւ պահեն։ Անոր արիւնէն առնեն ու տուներուն երկու կողմի դռներուն ու վերի սեմին վրայ քսեն, ուր զանիկա պիտի ուտեն։ Միսը նոյն գիշերը ուտէք, զանիկա կրակի վրայ խորոված, հաւաչով ու լեկի խոտերով թող ուտէք։ Աղօթք հանդերձ զրպարտութեամբ Տէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ զրպարտութեամբ Տէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ զրպարտութեամբ Տէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեսցուք ընդ ակենցոյ եւ ողորմեաց։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ընտրուածս Յարից։ Անկեղուն կամ ջուրի մէջ եփած չուտէք, բայց կրակի վրայ խորոված, անոր գլուխը ոտքերով ու փորոտիքով ուտէք։ Անկէ բան մը չթողուք մինչեւ առտու, ինչ որ առտու մնայ, կրակով այրեցէք։ Այսպէս պիտի ուտէք զայն. ձեր գօտիները մէջքերնիդ ու ձեր կօշիկները ոտքերնիդ եւ ձեր ձուկերը ձեռքերնիդ ըլլալով, զանիկա առտուընէ ուտէք։ Ոչ զատիկ մը։ Այն գիշերը Եգիպտոսի երկրէն պիտի անցնիմ ու Եգիպտոսի երկրին մէջ բոլոր անդրանիկները, մարդ կամ անասուն, պիտի զարնեմ։ Ամէն։ Աղօթք հանդերձ զրպարտութեամբ Տէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ զրպարտութեամբ Տէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ զրպարտութեամբ Տէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեսցուք ընդ ակենցոյ եւ ողորմեաց։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ընթերցուածս ի Յովհաննու մարգարէ։ Տիրոջ խօսքը Ամմաթին որդին Յովնանին եղաւ ըսելով. «Ելի՛ր, Նինուէ մեծ քաղաքը գնա ու քարոզէ, քանզի անոնց չարութիւնը իմ առջեւս ելաւ»։ Բայց Յովնան ելլելով Տիրոջ երեսէն Թարսիս փախչիլ, Յոպպէ իջաւ ու նաւ մը գտաւ, որ Թարսիս կ'երթար։ Անոնց վարձքը տուաւ ու անոր մէջը մտաւ, որպէսզի անոնց հետ Թարսիս երթայ, Տիրոջ երեսէն հեռու։ Տէրը ծովուն մէջ մեծ ոխ մը հանեց, ու ծովուն մէջին մեծ փոթորիկ մը եղաւ, այնպէս որ նաւը խորտակուելու վտանգին մէջ էր։ Նաւաստիները վախցան եւ ամէն մէկը իր պառկեր ու խորունկ կը քնար։ Ամէն։ Աղօթք հանդերձ զրպարտութեամբը զեր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ զրպարտութեամբը զեր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ զրպարտութեամբը զեր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Եւ եւս խաղաղութեանս զեր աղաչեսցու, ընկալկեցո եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս աւիտենից։ Ընթերցուածս ի Յովնանու մարգարէ։ Նաւապետը անոր մօտեցաւ ու անոր ըսաւ. «Քեզի ի՞նչ եղաւ, ով խորունկ քնացող, ելիր քո Աստուծոյ աղաղակէ, թերեւս Աստուած մեզ յիշէ ու չկորսուինք»։ Իրարու ըսին. «Եկէք վիճակ ձգենք, որպէսզի գիտնանք թէ այս չարիքը որուն պատճառով մեր վրայ եկաւ»։ Եւ վիճակ ձգեցին։ Վիճակը Յովնանին ելաւ, անոնք ըսին անոր. «Հիմա պատմէ մեզի, թէ այս չարիքը որուն պատճառով մեր վրայ եկաւ, քո գործդ ի՞նչ է, ուրկէ՞ կու գաս, քո երկիրդ ո՞րն է ու դուն ո՞ր ժողովուրդէն ես»։ Անիկա ըսաւ անոնց. «Ես Եբրայեցի եմ, եւ ծովուն ցամաքը ստեղծիչ երկնքի Աստուածը Տէրը կը պաշտեմ։ Ամէն»։ Աղօթք հանդերձ զրպարտութեամբը զեր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ զրպարտութեամբը զեր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ զրպարտութեամբը զեր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Եւ եւս խաղաղութեանս զեր աղաչեսցու, ընկալկեցո եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս աւիտենից։ Ամէն։ Ընթերցուածս ի Յովնանու մարգարէ։ Այն մարդիկը խիստ շատ վախցան ու անոր ըսին. «Այդ բանը ինչո՞ւ ըրիր»։ Քանզի այն մարդիկը գիտցան թէ Տիրոջ երեսէն կը փախչէր, վասն զի անոնց պատմեր էր։ Ուստի անոր ըսին. «Քանզի ի՞նչ ընենք, որ ծովը դադարի»։ Քանզի ծովը երթալով աւելի կը սաստկանար, անիկա ըսաւ անոնց. «Զիս վերցուցէք ու ծովը նետեցէք, ու ծովը պիտի դադարի, քանզի ես գիտեմ թէ այս մեծ փոթորիկը իմ պատճառովս եղաւ»։ Այն մարդիկը թի քաշելով կը ջանային նաւը ցամաքը դարձնել, բայց չէին կրնար, քանզի ծովը երթալով աւելի կը սաստկանար։ Ամէն։ Աղօթք հանդերձ զրպարտութեամբը զեր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ զրպարտութեամբը զեր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ զրպարտութեամբը զեր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Եւ եւս խաղաղութեանս զեր աղաչեսցու, ընկալկեցո եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս աւիտենից։ Ամէն։ Ընթերցուածս ի Յովնանու մարգարէ։ Ուստի Եհովային աղաղակեցին ու ըսին. «Ո՛վ Տէր, կ'աղաչենք, աս մարդուն հոգիին համար մեզ մի կորսնցներ ու մեր վրայ անմահ այրում մի դներ, քանզի դուն, ո՛վ Տէր, ուզածիդ պէս ըրիր»։ Եւ Յովնանը վերցուցին ու ծովը նետեցին, եւ ծովը իր վշտացուցիչութենէն դադարեցաւ։ Այն մարդիկը Տիրոջմէ սաստիկ վախցան, եւ անոր զոհ մատուցանեցին եւ ուխտեր ըրին։ Եւ Տէրը մեծ ձուկի մը հրամայեց, որ Յովնանը կլլէ։ Յովնան երեք օր ու երեք գիշեր ձուկին փորը մնաց։ Ամէն։ Աղօթք հանդերձ զրպարտութեամբը զեր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ զրպարտութեամբը զեր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ զրպարտութեամբը զեր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Եւ եւս խաղաղութեանս զեր աղաչեսցու, ընկալկեցո եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս աւիտենից։ Ամէն։ Ընթերցուածս Ելից։ Առտուան Տէրը եգիպտացիներուն բանակին նայեցաւ կրակի ու ամպի սիւնէն, ու եգիպտացիներուն բանակը խռովութեան մէջ ձգեց։ Անոնց կառքերուն անիւները հանեց, որոնք դժուարութեամբ յառաջ կ'երթային, այնպէս որ եգիպտացիները ըսին. «Փախչինք Իսրայէլի երեսէն, վասն զի ահա անոնց համար մեզի հետ կը պատերազմի»։ Տէրը ըսաւ Մովսէսին. «Ձեռքդ ծովուն վրայ երկնցուր, որպէսզի ջուրերը եգիպտացիներուն, անոնց կառքերուն ու անոնց ձիաւորներուն վրայ դառնան»։ Մովսէս իր ձեռքը ծովուն վրայ երկնցուց, Եւ առտուան դէմ ծովը իր տեղը դարձաւ, եւ եգիպտացիները անոր առջեւէն փախան։ Ամէն։ Աղօթք հանդերձ ընթրացութեամբս Տէր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ ընթրացութեամբս Տէր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ ընթրացութեամբս Տէր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեսցու, կրկնակեցու եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ընթերցուածը Սեմից։ Այն ատեն Մովսէս ու Իսրայէլի որդիները այս երգը երգեցին Տիրոջ։ Պիտի երգեմ Տիրոջ, քանզի փառքով փառաւորեալ եմ, ձին ու անոր հեծեալը ծովը նետեց։ Տէրն է իմ զօրութիւնս ու գոհութիւնս, եւ իմ փրկութիւնս եղաւ։ Անիկա է իմ Աստուածս ու պիտի փառաւորեմ զանիկա։ Իմ հօրս Աստուածն է ու պիտի բարձրացնեմ զանիկա։ Տէրը հզօր պատերազմող է, անոր անունը Տէր է։ Փարաւոնի կառքերն ու անոր զօրքերը ծովը նետեց, եւ անոր ընտիր ոստիկանները Կարմիր ծովուն մէջ ըմբռնուեցան։ Անդունդները ծածկեցին զանոնք, քարի պէս խորունկը իջան։ Քու աջ ձեռքդ, ով Տէր, փառաւորեալ է զօրութեամբ, քու աջ ձեռքդ, ով Տէր, խորտակեց թշնամին։ Քու փառքիդ մեծութեամբ քեզի ձեռք կեցողները կործանեցիր։ Քու բարկութիւնդ խրկեցիր, որ զանոնք փայտի պէս կրակը։ Աղօթք հանդերձ ընթրացութեամբս Տէր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ ընթրացութեամբս Տէր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ ընթրացութեամբս Տէր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեսցու, կրկնակեցու եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ընթերցուածը Սեմից։ Պիտի բերես զանոնք ու քու ժառանգութեանդ լեռը պիտի տնկես զանոնք, ով Տէր, այն տեղը, որ քու բնակութեանդ համար շինեցիր, ով Տէր, այն սրբարանին մէջ, որ քու ձեռքերդ շինեցին։ Տէրը պիտի թագաւորէ յաւիտեանս յաւիտենից։ Քանզի փարաւոնին ձիերը իր կառքերովն ու ձիաւորներովն ծովը մտան, եւ Տէրը ծովուն ջուրերը անոնց վերադարձուց, բայց Իսրայէլի որդիները ծովուն մէջէն ցամաքով գացին։ Աղօթք հանդերձ ծնրադրութեամբս Տէր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ ծնրադրութեամբս Տէր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ ծնրադրութեամբս Տէր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեսցու, կրկնակեցու եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ընթերցուածս Եսայեայ մարգարէէն։ Լուսաւորէ, լուսաւորէ, Երուսաղէմ, քու լոյսդ եկաւ, ու Տիրոջը փառքը քու վրադ ծագեցաւ, վասն զի ահա խաւարը երկիրը ու մարգուկը ազգերը պիտի ծածկէ, բայց քո վրայ Տէրը պիտի ծագի, եւ անոր փառքը քու վրայ պիտի յայտնուի։ Ազգեր քո լոյսի պիտի գան, եւ թագաւորներ քո վրայ ծագած պայծառութեանը։ Աչքերդ վեր բարձրացուր ու ոլորտիդ նայէ, ամէնք կը հաւաքուին ու քեզի կու գան, քո տղաքներդ հեռուէն պիտի գան, եւ քո աղջիկներդ գրկի մէջ մանուկներու պէս պիտի տարուին, այն ատեն պիտի տեսնես եւ զուարճանաս ու սրտիդ պիտի ուրախանայ ու ցնծայ, քանզի ծովուն առատութիւնը քեզի պիտի դառնայ, ազգերուն հարստութիւնը քեզի պիտի գայ, ուխտերուն երամակը եւ Մադիամի ու Եփայի օտար ուխտերը քեզ պիտի ծածկեն։ Ամէնք Սաբայէն պիտի գան, ոսկի ու կնդրուկ պիտի բերեն, եւ Տիրոջը փրկութիւնը պիտի աւետեն։ Կեդարի բոլոր հօտերը քովդ պիտի հաւաքուին, ու Նաբէոթի խոյերը քեզի պիտի ծառայեն, անոնք իմ սեղանիս վրայ պիտի Տէր ողորմեա։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէրը աճեցու ընկալ կեցո ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ընթերցուածս Եսայեայ մարգարէէ։ Ո՞վ են ասոնք, որ կը թռչին ամպի պէս, ու դէպի իրենց վանդակը թռչող աղաւնիներու պէս։ Քանզի կղզիներն ու Թարսիսի նաւերը ինծի համար պատրաստ պիտի ըլլան, որպէսզի հեռուէն քու տղաքներդ եւ անոնց հետ անոնց արծաթ ու ոսկին բերեն։ Քու Տէր Աստուծոյդ անուան համար ու Իսրայէլի Սուրբին համար, քանզի անիկա քեզ կը փառաւորէ։ Օտարներուն որդիները քու պարիսպներդ պիտի շինեն ու անոնց թագաւորները քեզի ծառայութիւն պիտի ընեն։ Քանզի իմ բարկութիւնովս հարուածեցի, բայց բարեհաճութեամբս քեզի պիտի ողորմիմ։ Քու դռներդ միշտ բաց պիտի ըլլան, ցորեկ ու գիշեր պիտի չգոցուին, որպէսզի քեզի բերեն ազգերուն ստացուածքը եւ անոնց թագաւորները հանդէսով գան։ Քանզի այն ազգն ու թագաւորութիւնը, որ քեզի չեն ծառայեր, պիտի կորսուին ու բոլորովին պիտի կործանին։ Լիբանանի փառքը քեզի պիտի գայ, մայլ, սօսին եւ մշտադալար թուփը միասին իմ սրբատանս զարդարելու համար։ Իմ ոտքերուս տեղը պիտի փառաւորեմ։ Ամէն։ Աղօթք հանդերձ ծնրադրութեամբ զՏէրը աճեցու։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ ծնրադրութեամբ զՏէրը աճեցու։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ ծնրադրութեամբ զՏէրը աճեցու։ Տէր ողորմեա։ Եւ եւս խաղաղութեամբ զՏէրը աճեցու, ընկալ կեցո եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ընթերցուածս Յովէ։ Ո՞վ է անիկա, որ անիմաստ խօսքերով խորհուրդը կը նսեմացնէ։ Հիմա կտրիճի պէս մէջ կը պնդէ։ Քեզի հարցնեմ եւ քու գիտցածդ ինծի իմացուր։ Ըսէ ինծի, եթէ իմաստութիւն ունիս, եթէ գիտես, ըսէ ով դրաւ անոր չափերը, կամ թէ անոր վրայ լարը ով քաշեց, անոր հիմերը ինչի վրայ հաստատուած էին, կամ թէ անոր անկիւնի քարը ով դրաւ, երբ առաւօտեան աստղերը մէկտեղ փառաբանութեան կ'ընէին, ու երբ Աստուծոյ բոլոր որդիները ցնծութեամբ կ'աղաղակէին, նաեւ ծովը որովայնէն յարձակելով ելած ժամանակը, ո՞վ գոցեց զանիկա դռներով, երբ ամպը անոր հանդերձ դրի, ու մէկը խանձարուր, եւ անոր վրայ իմ հրամանս ըլլով, անոր փակակ ու դռներ դրի։ Ամէն։ Աղօթք հանդերձ ծնրադրութեամբ զՏէրը աճեցու։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ ծնրադրութեամբ զՏէրը աճեցու։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ ծնրադրութեամբ զՏէրը աճեցու։ Տէր ողորմեա։ Եւ եւս խաղաղութեամբ զՏէրը աճեցու, ընկալ կեցո եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ընթերցուածս Երեմիա մարգարէէ։ Ահա օրեր կու գան, կ'ըսէ Տէրը, երբ Իսրայէլի տան հետ ու Յուդայի տան հետ նոր ուխտ պիտի ընեմ, ոչ թէ այն ուխտին պէս, որ անոնց հայրերուն ըրի, այն օրը, երբ անոնց ձեռքէն բռնեցի, զանոնք Եգիպտոս երկրէն հանելու համար, քանզի անոնք մի ուխտս ըրին, ես ալ զանոնք մերժեցի, կ'ըսէ Տէրը։ Բայց այն օրերէ ետք Իսրայէլի տանը հետ ընելու ուխտս ասիկա է։ Ամէն։ Աղօթք հանդերձ ծնրադրութեամբ զՏէրը աճեցու։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ ծնրադրութեամբ զՏէրը աճեցու։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ ծնրադրութեամբ զՏէրը աճեցու։ Տէր ողորմեա։ Եւ եւս խաղաղութեան զՏէրը աճեցու, ընկալ կեցո եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ընթերցուածս Երեմիա մարգարէէ։ Իմ օրէնքս անոնց ներսիդին պիտի դնեմ, ու զանիկա անոնց սրտին վրայ պիտի գրեմ։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ ծնածութեամբ զՏէր աղաչեցու։ Տէր ողորմեա։ Աղօթք հանդերձ ծնածութեամբ զՏէր աղաչեցու։ Տէր ողորմեա։ Եւ եւս խաղաղութեան զՏէր աղաչեցու, կնկալ կեցո եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ընթերցուածս ի Դանիէլէ մարգարէ։ Ամին 110-րդին Նաբուգոդոնոսոր արքայի առաւ պատկեր ոսկի, բարձրութիւն նորա 60 կանգուն, եւ լայնութիւն նորա կանգուն 6, եւ կանգնեաց զնա ի դաշտի Տէր աշխարհին Բաբելացւոց։ Եւ արձակեաց ժողովել զկուսակաց, եւ զզօրավարս, եւ զզօրագլուխս, զվեծ եւ զբռնաւորս, եւ զգործակաց, եւ զամենայն իշխանց աշխարհաց, գալ ի նաւակատիս պատկերին, զոր կանգնեաց արքայն Նաբուգոդոնոսոր։ Եւ ժողովեցան կուսակալք, զօրավարք եւ զօրագլուխք, վետք եւ բռնաւորք, մեծամեծ գործակալք եւ ամենայն իշխանք աշխարհաց, գալ ի նաւակատիս պատկերին, զոր կանգնեաց արքայ Նաբուգոդոնոսոր, եւ գային առաջին պատկերին, զոր կանգնեաց արքայ Նաբուգոդոնոսոր։ Պատասխանի յետուն Սեդրակ, Միսակ եւ Աբեդնագո, եւ ասենց արքայ Նաբուգոդոնոսոր. Ոչինչ է պիտոյ վասն բանիդ այդ, որ ի տայ քեզ պատասխանի, զի է մեր Աստուած յերկինս, զոր մենքն պաշտեմք, կարող է փրկել զմեզ ի նո ձեռոյն բորբոքելոյ, եւ ի ձեռաց քոց, արքայ, ապրեցուցանել զմեզ, ապա թէ ոչ, այս ինչ յայտնի լիցի քեզ, արքայ, զի ըստ իս քո մենք ոչ պաշտենք եւ պատկերիդ ոսկւոյ, զոր կանգնեցեր յերկիր, ոչ մաքանենք։ Յայնժամ Նաբուգոդոնոսոր լի եղեւ սրտմուճեան, եւ գոյն երեսաց նորա շրջեցաւ ի վերայ Սեդրակայ, Միսակայ եւ Աբեդնագովի, եւ ասէ. «Հեռացէք զնոցն եօթն պատիկ, զի մինչեւ ի վախճան այրեսի»։ Եւ առ զօրաւոր զօրութեամբ կապեցին զՍեդրակ, զՄիսակ եւ զԱբեդնագով, ականել յինոց գոյն բորբոքելով։ Զի հրաման թագաւորիս հասկանայ, եւ նոնց բորբոքոյր եօթն պատիկ առաւել յոյժ։ Եւ երեքեան նոքա Սեդրակ, Միսակ եւ Աբեդնագով անկան ի մէջ նոցին կապեալք, եւ քնային ի մէջ հրոյն, օրհնէին եւ գովէին զՏէր Աստուած։ Յարեաւ Ազարիա եւ եկաց աղոց այսպէս, եւ բաց զբերան իւր ի մէջ հրոյն եւ ասէ. Օրհնեալ ես, Տէր Աստուած հարցն մերոց, գովեալ եւ փառաւորեալ է անուն քո յաւիտեան, զի արդար ես ամենայն ի զոր ածեր ի վերայ մեր, եւ ամենայն գործք քո ճշմարիտ են, եւ ուղիղ են ճանապարհք գիտեն, եւ խնդրենք զերեսդ դուն, մի յամօթ առներ զմեզ, այլ արա ընդ մեզ զհեզութեան քուն եւ զբազում ողորմութեան քուն, եւ փրկեա զմեզ վասն սքանչելեաց քոց, եւ տուր փառս անուան քում, Տէր, եւ յամօթ լիցի ամենեքեան յոյս ցուցաբերելոց։ փրկութեանը բոլորին, ըզՏէր աղաչեցու։ Զի ողորմած եւ մարդասէր ես, Աստուած քորով, եւ քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ալէլուիա, ալէլուիա, քեզ վայել է օրհնութիւն, Աստուած ի Սիոն, եւ քեզ տացին աղօթք Երուսաղէմ։ Ալէլուիա, ալէլուիա։ Պօղոս առաքեալի կողմէ Կորնթացիներուն գրուած առաջին նամակէն։ Եղբայրներ, կ'ուզեմ ձեզի յիշեցնել այն աւետարանը, որ իմ քարոզութեամբս ընդունեցիք, եւ որուն հաւատարիմ կը մնաք։ Այդ աւետարանով ալ կը փրկուիք, եթէ զայն պահէք այնպէս, ինչպէս ես ձեզի քարոզեցի, այլապէս զուր տեղ հոգացած էիք։ Ես ձեզի փոխանցեցի այն հաւատքը, որ նախ ես ընդունեցի։ Այն որ Քրիստոս մեր մեղքերուն համար մեռաւ, ինչպէս Սրբազան Գիրքերը կ'ըսեն, թաղուեցաւ եւ երրորդ օրը յարութիւն առաւ, դարձեալ Սրբազան Գիրքերուն համաձայն, ու երեւցաւ Պետրոսին եւ ապա 11 առաքեալներուն։ Յետոյ երեւցաւ իննարդէն խմբուած 500-էն աւելի հոգիներու, թէպէտեւ անոնցմէ ոմանք մեռած են, բայց շատերը ողջ են տակաւին։ Այնուհետեւ երեւցաւ Յակոբոսին եւ ապա բոլոր առաքեալներուն։ Ի վերջոյ բոլորէն յետոյ երեւցաւ նաեւ ինծի՝ Եղիսաբէթին։ Արդարեւ առաքեալներուն մէջ յետինն եմ ես, եւ իսկ արժանի չեմ առաքեալ կոչուելու, քանի Աստուծոյ եկեղեցին հալածեցի։ Բայց հիմա ինչ որ եմ, Աստուծոյ շնորհքին կը պարտիմ, եւ կրնամ ըսել թէ Աստուծոյ ինծի տուած շնորհքը ապարդիւն չեղաւ, որովհետեւ բոլոր առաքեալներէն աւելի ես աշխատեցայ։ Թէպէտ ինչ որ ըրի, ես չըրի, այլ իմ մէջս գործող Աստուծոյ շնորհքը։ Սակայն կարեւոր չէ, ես քարոզեցի թէ միւս առաքեալները, որովհետեւ բոլորիս ալ քարոզածը նոյն աւետարանն է, որով դուք հաւատացիք։ Ամէն։ Ալէլուիա, ալէլուիա, արեա Աստուած եւ ցրուեցան ամենայն թշնամիք նորա, յաղթեալ ատելիք նորա, հերձուած նորա։ Ալէլուիա, Երկիւղածութեամբ լըվարու։ Սրբոյ Աւետարանին Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Մատթէոսի։ Վասն յարութեան Տեառն մերոյ Յիսուսի Քրիստոսի։ Շաբաթ գիշերէն ետք, երբ կիրակի առաւօտը բացուէր, Մարիամ Մագդաղենացին եւ միւս Մարիամը գերեզմանը տեսնելու եկան։ Յանկարծ զօրաւոր երկրաշարժ մը եղաւ, եւ Աստուծոյ հրեշտակը երկինքէն իջնելով գլորեց գերեզմանի մուտքին դրուած քարը եւ նստաւ անոր վրայ։ Անոր տեսքը փայլակի կը նմանէր, եւ հագուստները ձիւնի պէս ճերմակ էին։ Պահապանները երբ ասիկա տեսան, սարսափեցան եւ մեռելի պէս եղան։ Հրեշտակը կիներուն ըսաւ. «Դուք մի վախնաք, գիտեմ որ խաչուած Յիսուսը կը փնտռէք, հոս չէ, որովհետեւ յարութիւն առաւ, ինչպէս ըսած էր, եկէք ու տեսէք այն տեղը, ուր դրուած էր»։ Անմիջապէս Անմիջապէս գացէք եւ ըսէք իր աշակերտներուն, թէ յարութիւն առաւ, ան ձեզմէ առաջ Գալիլեա կը հասնի, եւ հոն պիտի տեսնէք զինք, ահա ըսի ձեզի»։ Կիները վախով, բայց միեւնոյն ատեն մեծ ուրախութեամբ անմիջապէս դուրս ելան գերեզմանէն եւ վազեցին պատմելու համար աշակերտներուն։ Յանկարծ Յիսուս հանդիպեցաւ անոնց եւ ըսաւ. «Ողջո՛յն ձեզի»։ Կիները մօտենալով փարեցան անոր ոտքերուն եւ երկրպագեցին անոր։ Յիսուս ըսաւ անոնց. «Մի վախնաք, գացէք եւ ըսէք իմ եղբայրներուս, որ Գալիլեա երթան, հոն պիտի տեսնեն զիս»։ Երբ կիները գացին, պահականներէն ոմանք Երուսաղէմ եկան, եւ ինչ որ պատահած էր, պատմեցին քահանայապետներուն։ Քահանայապետները եւ երէցները հաւաքուելով խորհրդակցեցան եւ խալաթ դրամ տուին պահապաններուն եւ ըսին. «Ըսէք որ իր աշակերտները գիշերով եկան եւ գողցան մարմինը, երբ մենք քնացած էինք։ Եւ եթէ կառավարիչին ականջը հասնի ասիկա, մենք զայն կը գոհացնենք, անհոգ եղէք դուք»։ Պահապանները դրամը առին եւ ըրին ինչ որ պատուիրած էր իրենց, եւ այսպիսով այս լուրը տարածուեցաւ հրեաներուն մէջ մինչեւ այսօր։ Իսկ 11 աշակերտները գացին Գալիլեա, այն լեռը, ուր Յիսուս ժամադրուած էր իրենց հետ, եւ տեսան զինք, երկրպագեցին իրեն, բայց ոմանք տարակուսեցան։ Յիսուս մօտենալով խօսեցաւ անոնց հետ, ապա ըսաւ. «Ամէն իշխանութիւն տրուեցաւ ինծի երկինքի մէջ եւ երկրի վրայ։ Ինչպէս որ Հայրը զիս ղրկեց, այնպէս ալ ես ձեզ կը ղրկեմ։ Հետեւաբար, գացէք եւ բոլոր ժողովուրդները ինծի աշակերտ դարձուցէք, զանոնք մկրտեցէք Հօր, Որդիին եւ Սուրբ Հոգիին անունով։ Անոնց սորվեցուցէք գործադրել այն բոլոր պատուիրանները, որ ձեզի տուի, եւ ահաւասիկ ես ձեզի հետ պիտի ըլլամ մինչեւ աշխարհիս վախճանը»։ Որդին, կամ Հօր երկրորդութեան ոչ եւ Սուրբ Հոգին, կամ թէ ոչ եղիցենէն կամ այլ մէ էութենէն, ասել լինել զՈրդին Աստուծոյ կամ Սուրբ Հոգին, եթէ փոփոխելիք են կամ այլայլիք, զայնպիսի զնովէ կաթողիկէ եւ առաքելական Սուրբ Եկեղեցի։ Իսկ ես փառաւորեսցու, որ առաջ քան զյաւիտեանս երկրի պատկանելով Սրբոյ Երրորդութեան եւ միաստուածութեան, Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեան զՏէր աղաչեսցու։ Եւ եւս հաւատով աղաչեսցուք եւ խնդրեսցուք ի Որպէսզի արժանաւորք եղիցուք գոհութեամբ փառաւորել զքեզ, ընդ Հօր եւ Սուրբ Հոգւոյն, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Անմահութիւն ամենեցուն։ Աստուծոյ երկրպագեսցու։ Խաղաղութեամբ քո, Քրիստոս Փրկիչ մեր, որ ի վեր է քան զամենայն միտս եւ զբան, ամրացո զմեզ եւ աներկիւղ պահեա ամենայն չարէ, հաւասարեա զմեզ ընդ ճշմարիտ երկրպագուց քո, որ հոգւով եւ ճշմարտութեամբ քեզ երկիր պատկանեն, վասն զի ամենասուրբ Երրորդութեանդ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս։ Ամէն։ Օրհնեալ լեզուով, միանգամայն եւ Հոգւոյդ Սրբոյ, վայելէ փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Մարիամու եւ Յովհաննու Մկրտչին, Ստեփանոսին Աղա վկային եւ ամենայն սրբոց, եւ ինծի շտապ ի սուրբ պատարագ աղաչէ։ Առաքելոց սրբոց, մարգարէից, վարդապետաց, մարտիրոսաց եւ ամենայն հայրապետաց սրբոց, առաքելագործ եպիսկոպոսաց, երիցաց ու աբբաց, սարկաւագաց եւ ամենայն սրբոց, եւ ինծի շտապ ի սուրբ պատարագ աղաչէ։ Օրհնեալ, գովեալ եւ փառաւորեալ, հրաշալի եւ աստուածազարդ Յարութեանն Քրիստոսի երկիր մարգարէ։ Առաջնորդացն մերոց եւ առաջին լուսաւորչացն սրբոց, Թադէոսի եւ Բարթողիմէոսի առաքելոց, եւ Գրիգորի Լուսաւորչի, Արիստակէսի, Վրթանէսի, Յուսեան Գրիգորիսի, Ներսէսի, Սահակայ, Դանիէլի եւ Խաթայ, Մեսրոպայ վարդապետին եւ Գրիգորի Նարեկացւոյն, եւ Ներսէսի Կլայեցւոյն, Յովհաննու Որոտեցւոյն, եւ Գրիգորի եւ Մովսէսի Տաթեւացեաց, եւ սրբոց Գրիգորիսեաց եւ Ներսէսեաց, հովուաց եւ հովուապետացն Հայաստանեայց, եւ ինծի շտապ ի սուրբ պատարագ աղաչէ։ Միասնացելոց սրբոց, առաքինասէր եւ աստուածացոյց կրաւորացն, Պօղոսի, Անտոնի, Ողա Մակարայ, Որոպիոսի, աղբա Մարկոսի, Սերապիոնի, Թէոսի, Արսէնի եւ Ագրիպպասամայ, Յովհաննիսեաց եւ Սիմէոնեաց, սրբոց Յովսեաց եւ Սուքիասաց, եւ ամենայն սրբոց հարս եւ աշակերտելոց նոցին ընդ Եզերս, եւ ինծի շտապ ի սուրբ պատարագ աղաչէ։ Թագաւորաց հաւատացելոց սրբոց, Աբգարու, Կոստանդիանոսի, Տրդատայ եւ Թէոդոսի, եւ ամենայն սուրբ եւ բարեպաշտ թագաւորաց եւ աստուածասէր իշխանաց, եւ ինծի շտապ ի սուրբ պատարագ աղաչէ։ Ամենայն հաւատացելոց, արաց եւ կանաց, ծերոց եւ տղայոց, եւ ամենայն չափ ու հասակի հաւատով եւ սրբութեամբ ի Քրիստոս ննջեցելոց, եւ ինծի շտապ ի սուրբ պատարագ աղաչէ։ Եւս առաւել, Քրիստոս աւետում է։ պատուական հայրապետն ամենայն հայոց զտէր Տէր Գարեգին Սրբազնագոյն կաթողիկոս, եւ Սաղամէր եպիսկոպոսապետն մեր, եւ զպատուական հայրապետն ամենայն հայոց Մեծի Տանն Կիլիկիոյ զտէր Տէր Արամ Սրբազնագոյն կաթողիկոս, Սրբատառ Յարութեան տօնի առիթով Ամերիկայի Միացեալ Նահանգներու Արեւմտեան թեմի առաջնորդ բարձրաշնորհ Տէր Մուշեղ Սրբազան արքեպիսկոպոս Մարտիրոսեան ուղղած է զատկական իր պատգամը, զորս պիտի ընթերցեմ այժմ։ Խորագիրն է. «Մեր կեանքը վերանորոգենք Սուրբ Յարութեան տօնի խորհուրդով»։ Սուրբ Զատկուան հրաշափառ եւ փառապանծ տօնական մթնոլորտը ահա դարձեալ կը համակէ մեր կեանքն ու էութիւնը։ Տարուան ամենէն նուիրական, գօտեպնդող եւ ցնծալից ժամանակը կ'ապրինք։ Մեր սիրտերն ու հոգիները կ'ոգեւորուին մեր Տիրոջ եւ Փրկչին Յիսուս Քրիստոսի Սուրբ Յարութեամբ, մեղքին ու մահուան վրայ իր տարած յաղթանակով, որ նոր կեանքի սկիզբն է։ Սուրբ Յարութեան տօնը ժամանակաւոր ու անցողակի տօնակատարութիւն մը չէ։ Անիկա քրիստոնէական կրօնքի հիմքն է եւ իր պատգամը հզօր, փրկարար, կենարար ու յաւիտենական է։ Արդարեւ, Քրիստոս իր յարութեամբ 20 դարեր առաջ աշխարհը նորոգեց, մարդոց անհատական ու հաւաքական կեանքը փրկեց, վերանորոգեց, բարեկարգեց, այսօր ալ կը շարունակէ իր բարեփոխող ներգործութիւնը ունենալ մարդու կեանքին վրայ, այնպէս ալ պիտի շարունակէ մինչեւ աշխարհի վախճանը, որովհետեւ այսօր եւ միշտ Քրիստոս ամէն բան նոր կը դարձնէ։ Աստուածաշունչի էջերը հարուստ են կեանքի դրուագներով այն մարդոց, որոնք իր շնորհքով ու ողորմութեամբ վերածնունդ ունեցան։ Իր հրաշքով Յիսուս հիւանդներ բժշկեց, ֆիզիքապէս զանազան ախտերէ տառապողները կատարելապէս առողջացուց, կոյրերուն տեսողութիւն, խուլերուն լսողութիւն, իսկ համրերուն լեզուի կապանքները քակեց, անդամալոյծներն ու բորոտները բուժեց ու մաքրեց եւ դեւեր հալածեց։ Ֆիզիքական այս հրաշքներէն անդին, ան միտքերը, սիրտերը ու հոգիները եւս վերանորոգեց։ Այո, երկնաւոր վարդապետը պարզ ու համեստ մարդիկ հրաւիրեց հետեւելու իրեն ու դառնալու իր գործակիցները, ինչպէս առաքեալներն ու 72 աշակերտները, զանոնք իր զօրութեամբ ու հեղինակութեամբ օժտեց, փոխակերպեց, ըլլալու քաջ ու անվեհեր վկաներ, ինչպէս նաեւ քարոզիչներ եւ հոգեւոր առաջնորդներ։ Ինչպէս նշեցի, Աստուածաշունչը հարուստ է նման օրինակներով, սակայն հաւանաբար ամենէն մեծ օրինակը Սօղոսի պարագան է։ Սկիզբէն, սկզբնապէս քրիստոնեաներ հալածող մը, որ երբ յարուցեալ Փրկչին հանդիպեցաւ, վերանորոգուեցաւ եւ Պօղոս դարձաւ։ Եղաւ քրիստոնէական հաւատքի ամենէն նշանաւոր տարածիչն ու պատմութեան հեղինակաւոր անձնաւորութիւնը։ Իսկ մեր պատմութեան մէջ ունինք Տրդատ թագաւորին օրինակը։ Ան նախ քրիստոնէութեան հալածիչ մըն էր, սակայն Քրիստոսի լոյսով լուսաւորուելէ ետք դարձաւ Հայաստանի առաջին քրիստոնեայ թագաւոր։ Քրիստոնէութիւնը հռչակեց պետական կրօն ու այդ հաւատքով ապրեցաւ, անոր տարածման նպաստեց ու նոյն հաւատքով իր մահկանացուն կնքեց, դարձաւ մեր եկեղեցւոյ սուրբերէն մէկը։ Իր խաչելութեամբ, մահուան եւ հրաշափառ Սուրբ Յարութեամբ մեր Տէրը Յիսուս Քրիստոս նոր եւ բարեփոխեալ կեանքի նոյն յոյսը տուաւ համայն մարդկութեան, որովհետեւ Աստուած յարութիւն առաւ եւ ամբողջ տիեզերքը նորափետուր զարդարուեցաւ։ Տիեզերական անուրանալի ճշմարտութիւն է, որ Աստուծոյ սէրն է, սէրն ու խօսքը զօրութիւն ունին կեանքեր փոխելու։ Ոչ միայն անոնց, որոնք Աստուծոյ Որդիին երկրաւոր առաքելութեան տեւողութեան ապրեցան, այլ նաեւ նոյն զօրութիւնը ունին մերօրեայ կեանքը, մեր բոլորին կեանքը փոխելու։ Հետեւաբար, ան միայն ան կրնայ մեր ներքին էութիւնը փոխել եւ միայն իր միջոցաւ կրնանք հասնիլ առաւել կեանքի։ Սիրելի հաւատացեալներ, Սուրբ Յարութեան տօնը լաւագոյն առիթն է Քրիստոսով նոր ու առաւել կեանք ունենալու։ մեր հաւատքը զօրացնելու, մեզմէ վանելու ամէն տեսակի ժխտական, խաւարեցնող վերաբերմունք ու վարմունք, որոնք կը սպառնան մեզ շեղել մեր եկեղեցւոյ ու ազգի այն ուղիէն, զոր Աստուած իր նախախնամութեամբ տնօրինած է մեզի համար։ Հետեւաբար, ինչպէս որ Քրիստոս Հօր փառքով յարութիւն առաւ մեռելներէն, նոյնպէս ալ մենք նորոգուած կեանքով ապրինք։ Աստուած մարդացաւ, որպէսզի մենք նմանինք իրեն, իրմով նոր կեանք ունենանք, որովհետեւ, ինչպէս Շարականագիր Վարդապետը կ'ըսէ, իր կամաւոր մահուամբ մահը զգետնեց եւ անապական յարութեամբ աշխարհը նորոգեց։ Եկէք ուրեմն այս թանկագին պարգեւը վայելենք եւ բաց ձեռքերով ու բաց սրտով Տէրը ընդունինք մեր կեանքէն ու էութենէն ներս, որպէսզի շնորհքը, սէրը, խաղաղութիւնը եւ հոգեկան ցնծութիւնը մեզ իր պատկերին համաձայն վերանորոգեն, վերահաստատեն եւ բարեփոխեն՝ նոր արարածներ դարձնելով բոլորս։ Այս յոյսով մեր սրտագին բարեմաղթութիւնները կը յղենք Արեւմտեան մեր թեմի մեծ ընտանիքին, հոգեւորականաց դասուն, ժողովականութեան, ծուխերուն, կրթական հաստատութեանց, գաղութիս կազմակերպութեանց եւ հաւատացեալ ժողովուրդին, աղօթելով, որ Սուրբ Յարութեան պարգեւած ոգեւորութիւնը մեր հոգիները ողողէ յարուցեալ Փրկչին սիրով, խաղաղութեամբ, բարութեամբ եւ ցնծութեամբ, որպէսզի ամբողջ տարուայ ընթացքին մեզ առաջնորդէ այնպէս, ինչպէս ինք կը կամենայ մեզի համար։ Եկէք յատկապէս Հայաստանի Հանրապետութեան 100-ամեակին մեր ուխտն ու հաւատարմութիւնը վերանորոգենք հանդէպ Աստուծոյ, մեր եկեղեցւոյ ու ազգին, ծառայենք հաւատքով, եղբայրական սիրով եւ բարի կամեցողութեամբ Տիրոջ փառքին համար եւ ի խնդիր մեր եկեղեցական ու հաւաքական կեանքի շինութեան ու պայծառացման։ Յիշենք, թէ ինչպէս որ մեր ժողովուրդը յարուցեալ Փրկչին օրինակով յարութիւն առաւ ցեղասպանութեան գեհենէն, նոյնպէս ալ մեր հայրենիքը վերականգնեցաւ աւերակներէն ու մենք այս տարի կը տօնենք հայկական պետականութեան վերահարմնումը, որ մեզի կը պատգամէ նորոգեալ կեանքով ու նոր էութեամբ պայծառացնել եւ շէնցնել մեր անկախ հայրենիքը, Հայաստանն ու Արցախը։ Հետեւաբար, եկէք այս հոգիով եւ վերանորոգ ուխտով մեր մէջ հին մարդը թաղենք ու նոր մարդ դառնանք։ Միաբերան փառաբանենք յարուցեալ Փրկիչը եւ գոհունակ սրտով երգելով հոգեպէս ցնծանք, որովհետեւ Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց։ Սիրոյ ջերմ ողջոյնիւ աղօթարար Մուշեղ արքեպիսկոպոս Մարտիրոսեան, առաջնորդ Ամերիկայի Միացյալ Նահանգներու Արեւմտեան թեմին։ յաւիտեան յաւիտենից։ Ամէն։ Ի սրբութիւն սրբոց։ Յիսուսի Քրիստոսի, կաշակերտու սրբութեան, ողորմութեան եւ ինձ բաժնի միջիններուն, ծառայութեան, յարութիւն, քաւութիւն եւ զօրութիւն եղաւ, սաղմոս ասացէք կեանք ասողներուն, սաղմոս ասացէք երկնաւոր թագաւորից մերուն համարին, որ մսիթար Տէրոջ։ Alleluia. Եւ եւս խաղաղութեան զհրաչեսցու, կնկալ կեցո եւ օրհնեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Յարութեամբ լուարու։ Սուրբ Աւետարանից Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Մատթէոսի։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Խօսում է։ Ասէ Աստուած։ Տէր յարութեան Տեառն մերոյ Յիսուսի Քրիստոսի, իսկ 11 աշակերտը գնացին Գալիլիա, այն լեռը, ուր Յիսուս ժամադրուած էր իրենց հետ։ Երբ տեսան զինք, երկրպագեցին իրեն, բայց ոմանք տարակուսեցան։ Յիսուս մօտենալով խօսեցաւ անոնց հետ, ապա ըսաւ. «Ամէն իշխանութիւն տրուեցաւ ինծի երկնքի մէջ եւ երկրի վրայ։ Ինչպէս որ Հայրը զիս ղրկեց, այնպէս ալ ես ձեզ պիտի ղրկեմ։ Հետեւաբար գացէք եւ բոլոր ժողովուրդներն ինծի աշակերտ դարձուցէք, զանոնք մկրտեցէք Հօր, Որդիին եւ Սուրբ Հոգիին անունով։ Անոնց սորվեցուցէք այն բոլոր պատուիրանները, որ ես ձեզի տուի, եւ ահա միշտ ձեզի հետ պիտի ըլլամ մինչեւ աշխարհիս վախճանը»։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր, Սուրբ Խաչին վրայ աղաչեսցուքս Տէր, զի սովաւ փրկեսցէ զմեզ ի մեղաց, եւ կեցցէ շնորհի ողորմութեան իւրոյ, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցցէ եւ ողորմեա։ Պահպանիչ եւ յոյս հաւատացելոց Քրիստոս Աստուած մեր, պահեա, պահպանեա եւ օրհնեա զազգս հայոց, եկեղեցիս Հայաստանեայց, ազգումարեալ հաւատացեալս ընդունեալ սուրբ եւ պատուական խաչի քո ի խաղաղութիւն։ Փրկեա, ազատեա երեւելի եւ աներեւոյթ թշնամւոյն, արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ ընդ Հօր եւ ընդ Սուրբ Հոգւոյն, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեան։ Ամէն։